Platformanıñ etrafında tüşüncelerim şöyle, eki yönelik olacaq, eki yöneliş, iç ve dış. Dışarıda Ukrainağa qol tutqan ve Ukrainanıñ etrafında olğan ülkelerni toplamaq kerek. Mında pek müim bir noqta, Gülsum, bilesizmi, menim fikrime köre, tek Qırım etrafında laf etsek, dışarıda, bu yetersiz olacaq. Çünki yani dünyada vaqialar pek tez kelişe. Baqıñız, soñ eki-üç ay içinde biz eski sovetler saalarında, cumhuriyetlerde Belorusiye kördik, Armeniya, Azerbaycan kördik, Qırğızistan kördik. Yani tek Qırımnı laf etsek, yetersizce olacaq. Qırım platformada Qırım meselesiniñ etrafında toplanıp, Ukraina dünyada halqara meselelerni ortaya qoyacaq. Nasıl meseleler? Yani insanların, ülkelerin bütünligi, sıñırların doqunmamazlığı, yani böyle bu fikir etrafında dünyada ülkeleri birleştirip, önde olacaq. Niçün bunı yapa? Çünki Ukrainada Qırım meselesi, Donbass meselesi bar. Çünki Ekinci Dünya Savaşından soñ Ukraina belki birinci ülke böyle darbe aşağan, böyle savaş körgen ve onıñ özüñ sıñırlarıñ içinde başqa memleketniñ askerlerini körgen bir ülkedir. Onıñ içün Ukraina bu meselede dünyada lider olmalıdır ve bu fikri qullanıp, Qırım meselesini, Donbass meselesini qullanıp, er kesni birleştirmelidir. Bu dış yönelik. İç yönelik, mına bunda, Ukrainada, bütün Qırım etrafında toplanğan küçlerni, tek, baqıñız, tek devlet küçleri degil, bu yetersiz. Yani devlet organları toplayıp çalışsa, yetersizce olacaq. Toplumu, teşkilâtlar, LOMı, yani liderы общественного мнения, bu etrafın, bu mesele etrafında araştırma yapqan, maqalelerni yapqan, raportlarnı yapqan insanlarnı toplayıp areket etmelidir. Öyle bir şekilde başarılı olacaq. Yoqsa tek devletke bunı qoysa, mence, bu yetersiz olacaq.